Mõistlik on juba enne õppima asumist läbi mõelda, mille arvelt ma õppimiseks aja võtan. Mida mina tegin esimese asjana, kui ma läksin magistriõppesse, oli see, et ma võtsin ennast osakoormusega tööle, et saada õppida siis täiskoormusega magistris. Kuna ma teades ise enda võimeid, ma teadsin seda, et ma ei suuda teha kahta asja täiskoormusega. See tõttu pidi kuskilt tagasi tõmbama ja minu valik oli, et ma teen seda töö arvelt. Mul on 0,8 kohta, mis on hea. Ma arvan, et siis kui õpinguid tööga ühendada, et siis kindlasti validagi võimaluse selline variant, kus ei ole täis tööaeg. Asi, mida ma kindlasti tahtsin, oleks, et see õpe ei toimuks päevasel ajal. Et ma ei peaks kogu aeg töölt minema loengusse. Et ma vaatasin ka selle järgi, et õpe toimuks siis õhtuti või siis nädalavahetusel ja nii ma siis praegu õpin. No, ma arvan, et üldse see, et kui sa õpid ja töötad ühel ajal, ongi hästi oluline asi, on ajaplaneerimine. Et sa teaksid, millal sa midagi teed. Mina näiteks isiklikult panen endale absoluutselt kõik enda tegevuse, mida ma pean päeva jooksul tegema kirja. Vahet ei ole, kas see siis puudutab tööd, kas see puudutab mu kooli. Inimesed, kellel on kindel eesmärk ning nad mõistavad, miks nad hommikul kell 5 äratuskella peale reageerivad ning koolitöödega alustavad, on suurem tõenäosus oma tegevused edukalt lõpuni viia. See, mis motiveerib, on ise enda eesmärgid. Et kui ma olen endale eesmärgiks paika pandud, ma tahan saada selle magistrikraadi kätte, ma tahan õppida seda eriala, siis ongi puhtalt see, mis motiveerib ja mille jõul sa sinna õhtusesse loengusse jõuad. Ma tahan lõpetada sellega, mida ma alustasin. Ja mulle ei meeldi, kui asjad jäävad pooleli. Kuna koolis käimine mõjutab töötamist, siis sõlmi varakult selged kokkulepped tööandja ja kolleegidega. Leppisime kohe siis enda ülemusega kokku, et ma töötan osalise koormusega, mis jätab mulle siis võimaluse õppida. Meil sai kokku lepituda, et mul on üks päev vaba ja ma ise sain selle valida. Räägi õppima asumisest perekonnaga. Tõenäoliselt on vaja ka lähedastega midagi ümber korraldada, kuna vabale ajale on nüüd mitu võrdväärselt olulist kandidaati. Enda lähedastega tuleb kindlasti sellised asjad enne läbi rääkida, kui sa teed ikkagi kahte asja suhteliselt suure koormusega, mis siis, et see töö on osalise koormusega, siiski ta võtab väga palju minu päevast ikkagi ära. Sõbrad suhtuvad sellesse leplikult, et nad saavad aru, nad on ka olnud samas situatsioonis. Et alati, kui on mingi vaba hetk, et siis on tore neid näha ja nad aitavad, kui on küsimusi näiteks õpingutega seoses. Leia aega puhkamiseks. Ole oma sõpradega, tegele mõne hobiga, lihtsalt naudi lõõgastavaid tegevusi. Et see aja planeerimine puudutab siis muidugi seda puhkaaega lõppkokkuvõttes. Et sa planeerid muidugi oma päevast palju ära selle peale, mis sa teed tööl, palju ära selle peale, mis sul on vaja õppimiseks teha. Aga jah, lõpuks tuleb leida siis see väike jupikene ka sealt päevast või nädala vahetusest, et kus sa puhkad.